Ku Gasaka Web TV, ubutabazi butagira imbibe, tugenda tubereka bamwe mu bana biyungunganya mu kwibeshaho, mu kwiteza imbere, bakora ibikorwa bitandukanye mu mihingo itandukanye y'igihugu. Turi muri Bujumbura n'ubu, turi muri Bujumbura aho twaganiriye n'umwana umwe mu bana basanzwe batembereza amagi, araza kutuyagira ibitari bike. Tugerageje kumwumviriza, urumva neza ko ari umwuga yahisemwo kandi akora neza, ushobora kuzomufasha muri kazoza nk'uko agiye kubitwiganira. Muri kumwe na Roger Miranshimirimana. Tugusabe widondore, mutumire. Jewe nitwa Irankunda Fredina, mvuka ku mutumba wa Kiremera, komine Giheta. Giheta ya kera. Giheta ya kera, intara ya Gitega. Jewe nahuye n'umusirikare aho. Tukiri aho nyene, Ferdinand, uri umunyeshure? Mbega nimba utari umunyeshure, kubera ko utari kw'ishuri izi saha ariko wahisemwo gutembereza amagi? Jewe kweri ni Imana yabigenjeje uku, kuko kw'ishuri naragiye gukora examen, turiga neza, ariko ntivyanshobokeye kubera umwigisha nyene yanyigisha yarankarira cane, yarankubise ndavyimba ukuboko. Hama nanje niyo mpamvu naciye mpitamwo kubiheba, hama ndaja guca amahera, ndagura agahene ruguru n'ingurube ndagura, niko zaciye zimwe zigenda zirapfa. Inkoko zozo nari ntunze zari nyinshi. Wari ufise inkoko zingahe? Inkoko naraja kugura, hama zimwe Ukazigaburira? Zimwe bakica. Hariho naho igihe banyiciye inkoko 12 zose, hama zirapfa. Hama cinja gukora ikiyede aho umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi ariko yubakira inkwavu aho yitwa Imutobo kw'ishantiye mu Giheta nyene. Hama ndakora ikiyede, mpura n'umusirikare. Uwo musirikare yakoresha yari umu ingénieur. Kw'ishantiye nyene? Ehe, Mutobo. Hama akazi k'ikiyede gaheze, aca ahitamwo kumbwira ati tumanuke i Bujumbura nje kumudandariza amagi. Hama maze kuyamudandariza. Waba hehe? Naba mu Gihosha. Waba iwe? Iwe, angaburira vyose. Ku munsi wamudandariza amagi angana gute? Palette 2. Izi palette 2 nizi ubona tubona ufise ngaha? Eh. Ipalette imwe imwe iba irimwo amagi angahe, yari amafaranga angahe? Amagi 30, urangura 38,000, udandaje wunguka 14,000. Ni ukuvuga ko ipalette imwe Eh. bivuze ko bamwungukira 20,000? 20,000. 28? 14,000 kw'ipalette 2. Ah, 7,000 kw'ipalette. Eh. Okay. Naciye mpitamwo uwo tuvukana, mbona nyene narahura n'imyaku, abapolisi bakamfata bakanjana mu gasho. Narigeze kujayo. Urarayo? Eh, narayeyo. Intuzenye ibirato nari naguze 45,000 barantwara. Hama uwo tuvukana aca ahitamwo, aba mu Kamenge kuri sisi, ahitamwo kumpa umutahe, nanje ndavyumvamwo neza. Nce ndashobora kuwutora umutahe, arangurana 100,000. Amaze kuwungurana, ndamudandariza, ndawudandaza, ndawugaruza wa mutahe, hama ndawumusubiza. Ubu naho Yaguhaye ibihumbi? Yampaye 100,000, arangurana n'amasafuriya vyose, nta n'ijana yanyishuje. Hama nca mpitamwo kuja kudandaza nyene ivy'iwanje. Ndadandaza, ndamenyera buke buke, ndamenya ahari abapolisi bafata n'aho badafata. Hama ndakora nyene ubu kubera niteguriye urubanza rwo kuduga. Mbega ufise imyaka ingahe? Jewe mfise imyaka 14. 14? Oya, 18. Ufise 18 wewe? Eh. Hagira hagere urongora rero. Aya ntiharagera. Cahiga amahera, ndacari muto. Wavutse ryari? Mvutse muri 2007. 2007? Eh. Tugaruke rero ku ntuzi ku buzima bwawe bwo kudandaza. Mbega kubera iki wahisemo kudandaza amagi? Nta bindi bidandazwa byari bihari kugira ngo ushobore kudandaza ivyo? Ndandaza amagi. Navuze ati reka nje Bujumbura ndabe ko nosatira. Kubera ko utahisemo kudandaza ibutike, uteka ibitumbura, utembereza ibitumbura, ivyema, wahisemo amagi? Amagi kwe, amagi je nabonye ariyo mugisha wanje, kandi ndavyungukiramo cyane kweri. Okay, uramaze imyaka ingahe rero? Kubera iki mwavanye gute n'uwo musirikare watanguye gukorera? Vyagenze gute kugira mushobore gutandukana? Je ico gihe aba basuma baranteye ikiwani. Ikiwani gute? Baranyivye telefone, barampenda ibintu, ndabagereka 30,000. Hama nari maze kumukorera amezi 2, 200,000 nakorera 100 ku kwezi, hama 200,000 cimbona. Ku kwezi wamuha angahe? Nakorera 100,000 niyo yampemba. Wari winjije angahe? Naba ninjije nko mu 300,000. Hama nanje cimbona yuko noba ndiko ndahomba. Mwagiye kuvana ari uko baguhenze abo basuma? Hama mu mahera yampemvye, mu 200,000 yampemvye inoti y'30,000. Ngo kubera? Kubera yaciye aza arakatiramwo vyose, ari n'ishavu ryaho naciye ndagaheba. Ubu mwaravanyeko? Ubu twarapfanye ko nta ngorane n'imwe kweri. Inyuma y'ico gihe ucitamwo kwikorera wewe nyene? Uhawe umutahe na mwene wanyu? Ubu rero bimeze gute urudandazwa rwawe neza neza? Ubu bimeze neza kweri, ndaronka abakiriya buke buke, ko Imana ibishatse nca ndadandaza neza kweri, ntawogayira Imana. Irigi rimwe urigurisha angahe? Irigi rimwe ndarigurisha 500. Wariguza, wariranguye angahe? Nariranguye 250. 250? Urumva ukoresha amakara, urakoresha umunyu, urakoresha amazi. No kwigaburira ndigaburira. No kwigaburira ndigaburira. Urigaburira. Uca harura neza inyungu gute kw'irigi rimwe? Irigi rimwe, jewe iyo nungutse parete zibiri mfata vya 14,000, nkaca nkuramwo nk'7,000, nkaca mbika nkaziganya ibindi 7,000, nkaca ndya nk'3,500, 3,000, 3,500 uko, nkaca ngura n'amakara hakenewe umunyu, ndahita nkakuramwo nk'1,000, nkagura uwa 500 muri vya 7,000 nabika, hama inyungu ikagenda irunguka uko nyene. Uca usanga ku munsi wakoreye angahe? Ku munsi usanga nakoreye 7,000 nyene. 7,000. Tuvuge ko ku kwezi ushobora kuronka, ukora buri munsi mbega? Buri munsi. Dufate ko ku kwezi ushobora guca ukorera ibihumbi birenga 200. 210. Na 10. Eh. None ivyo vyose, nimba uku kwezi ushobora gukorera ayo mafaranga, ni igiki umaze gushikako? Gushikako, je kweri ico maze gushikako ndamaze kugishikako gusa, kubera nk'ubu urubanza rwa mushikanje ruzoba itariki 27, nanje nari maze kuyikorera nk'amezi 2, naciye nguramwo amamesa yo kuduganira abavyeyi, ndaguramwo ndaguramwo n'ibuni imwe y'amamesa yo guha mushikanje, ndaguramwo impuzu, ipataro nyene nziza zo kwambara ya sosansenki. None Ferdina, uwo n'umugambi wakoze canke washatse kuryohereza abavyeyi? Kuko nimba wafashe ayo mafaranga yose ukayagura ibintu uzojana muhira ku rubanza, uzobona uzosigarana umutahe? Mutahe uzosigara kweri, nararegeye ndawusigaza. Maze kubera ruguru aho impene yiwanje yagize ingorane narayigurishije, nzoca nzanye n'uwundi mutahe nkore mbe ndavyungukisha buke buke. Amahera barayakubikiye? Barayambikiye, nca nzana nk'umutahe w'iparete nka zitatu, nshirako zino zibiri mfise, nca kuri iparete zitanu. Kandi haragera yaho ndandaza neza, ugasanga ku munsi ndandaje nk'iparete zine, nko muri wikende canke vyase, naho gusa nta munsi ndaza amagi kweri. Yanoba mbeshe. Mbega amagi araye bigenda gute? Amagi? Araye atetse arapfa? Amagi araye buraca, nk'amasaha wayatekeye ageze akarenga, aca atangura kumota nabi, abakiriya nawe muca mubana nabi. Hanyuma rero. Muri kazoza wowe wifuza kuzoba iki? Muri kazoza wifuza kuzoshika hehe? Jewe nko muri kazoza kweri akuzoba umworozi w'ibintu byose. Ibintu byose ni kuvuga? Impene, ingurube n'inkoko, cyane cyane inkoko n'ibindi nyene. None ko tuzi neza yuko umuntu yahisemo kudandaza bimwinjira mu maraso, ugasanga yarabimenyereye cyane, nawe mu vyifuzo vy'iwawe uvuga ati nzoba umworozi. None korora no kudandaza wumva bijanye? Aya. Nagira ngo cubandanya iki gisata cawe co kudandaza kugira ngo udandaze n'ibirenga n'ivyo. Nzobandanya ndandaza uko nyene. Ivyo korora nzokororerako, naradandaje neza nyene nkabona ndafise inyungu nyene, nkubakisha nk'ibintu nyene, nkakora nk'ibintu vy'iwanje hamwe menyekana. Nkaheza hama nkaborora ivyo bindi ruguru, gusa hariho iyindi migambi iriko iratungana. Tuja gusozera ikiganiro, mbega ni iki wobwira abantu babakiriya biwawe ku magi? Wobabwira iki? Ni iki kandi wobwira abana nkawe mufise imyaka iza kuja mu rungano rumwe, mu bijanye abana batari kw'ishure, na cane cane kuko hari imvo nyinshi nyamukuru zituma umwana akwije imyaka yo kwiga nkawe atari kw'ishure, rimwe rimwe ugasanga amenga biranumvikana. Ni iki wobwira abakiriya bawe n'abo bana muri mu rugero rumwe? Abakiriya biwanje nobashimira nyene, bakabandanya banshorera, nkaraba yuko nanje notera imbere nkibeshaho mu buzima nk'ubu, kubera mama na papa bariko barisaziye, je nanje nkurikirwa n'umuhererezi w'umukobwa. Uwo mukobwa nawe ndazi nko mu nyuma y'imyaka 2 azoba yagiye, je sigara n'umuhungu umwe muhira. Nanje ndabe yuko ubuzima bw'iwanje bwobandanya bugenda neza. Uzoguma i Bujumbura canke uzoduga? Nzoduka. Nivyanka gose uzoduga? Nzoduka vyase kweri. Canke waje nk'umufuko w'amakara, umufuko w'amakara ngo umanutse Bujumbura ntusubire inyuma? Aya. Nzokora hama vyose nje kugeragereza ruguru, hama nze ndakurakurana uko nyene. Okay, ni iki kandi rero ubwiye abana muri mu rungano rumwe batari kw'ishure, ariko kandi nkuko nabivuze barimo baragusigurira imvo batari kw'ishure, usanga amenga birumvikana? Ubu batari kw'ishuri bakaguma iyo bari nko ruguru, barashobora gusanga bariko havamwo ubuhimbiri butandukanye, ubusuma n'ibindi vyose bishobora kugirira nabi abanyenegihugu. Ukababwira iki abo bana? Abo bana ico nobahanura, boza bagakura amaboko mu mpuzu. Nk'ubu mu ci harageze, abanyeshuri bose baca baja guca amahera, nabo bakabandanya baca amahera, bakaraba yuko boheba ubwo buhimbiri. Reka tugushimire Ferdinand, mutumire wacu. Uza widondora, turangiza widondora, mu gutangura ikiganiro widondoye no mu kugisozera widondora. Jewe kweri cari ikiganiro nshikirijwe n'umumenyeshamakuru ngaha mu biro vya Limitere kuri Gare du Nord. Babwire amazina yawe. Amazina yanje nitwa Ferdinand Irankunda, nkaba mvuka mu Giheta muri komine Gitega ku mutumba wa Kiremera. Nivyo nariko ndabashikiriza, bandanye mumererwa neza, murakoze. Ni ku Gasaka TV, ubutabazi butagira imbibe. Aba bana bikorera utwabo, aba bana biyungunganya, aba bana bagerageza gukora kugira ngo babeho, barakwiye gushigikirwa, barakwiye inyigisho zibakaburira ubwenge, barakwiye inyigisho zibashiramo ubundi bumenyi bwo kwikorera, bwo kwihangira imirimo nk'iyi. Ubwo rero turabashimiye ukuntu mwakurikiranye ikiganiro cacu. Abatarakora subscribe, mukore subscribe, mwongere musangize ibiganiro abagenzi banyu. Murakoze cyane.